Hnub no yuav thaij ib co mam muab poob nkaug tshuaj rau mej saib na. Cov mam muab ntawm nuav, koj saib puab nkaug kag ntawm qhov dlub dlub nuav, nkauj tshaj plawg tab sis puab, koj saib nkaug kag ces lwj kag nuav na. Cov mam muab xab mais tam sim nuav puab nkaug tshuaj. Qhov nib lawv puab nkaug kag ntawm qhov dlub dlub nuav ces sab hauv nuav ces lwj kag li nib na. Sab dlaim tawv xwb ces zoo nkauj tshaj plawg li na. Ntawm qhov nuav puab kuj nkaug ib qho hab, puab kuj nkaug ib qho. Koj muab lub tshab tod, muab lub tod mus saib. Cov mam muab nuav lwj zoo li nuav na, puab nkaug tshuaj rau sab hauv, tsis zoo noj na. Yuav tsum saib na, txhob kov. Yog tas muaj tsw phem na, tsis tsw phem na, tsw li tsw tshuaj li na. Cov mam muab nuav tsis tsw li mam muab na, tsw tshuaj na, tsw tshuaj heev na. Cuv txhaam kej khw yog tsw tsw tshuaj heev na. Tub lwj lug nuav lug txug nuav puab nkaug kuas dlaaj na, puab nkaug kuas dlaaj kuas sav na. Koj saib nws lub txiv qhov tsis nkaug pem nws tseem ntsuab ntsuab tawv tawv heev na, qhov pem nws na tseem ntsuab tawv heev tab sis qhov nrag nuav tub dlaaj lawm na. Qhov nrag nuav tub dlaaj lawm, ces puab has le dlaaj le nib ces puab yog nkaug tshuaj na, puab nkaug tshuaj npaam qhav puas dlaaj tuaj nws yuav na. Lub ntawm nuav tseem ntsuab xab li nuav na, tab sis ntawm qhov ntawm dlaim tawv nuav na puab pib nkaug rau pib dlaaj nuav na. Pib dlaaj koj muab phais rau huv ces nws zoo li nuav na. Ntawm qhov nuav na, sab huv ces zoo li nuav na. Nam txiv kwv tij neej tsa saib, yuav tsum saib zoo zoo na mam li yuav na. Nws zoo li nuav lawm na. Cov mam muab nuav, mam muab puab nkaug tshuaj na, puab nkaug tshuaj kuas sav, npaam qhav kuas sav na. Ces nws ca lwj lawm. Sab nuav tseem tawv heev na. Sab nib tseem tawv heev. Qhov sab tom nuav nws tseem zoo li nuav xwb na. Nws twb tsis tau na, tab sis qhov nkaug tshuaj nuav ces pib dlaaj lawm, dlaaj lawm tab sis nws lwj lua li nuav na. Txiv kwv tij neej tsa yog yuav mam muab tej saib zoo zoo na.